Sé que lo que voy a decir va a crear una ola de opiniones divididas, pero es un tema del que me gustaría hablar. La situación que está pasando es que un leopardo se metió a un domicilio de un área rural y se llevó a este cachorro que probablemente será su comida. Y ahora el tema es, habrá muchas personas que podrán decir que le deben de quitar a ese perrito del hocico del leopardo a toda costa, y eso muy probablemente lleve a la muerte del leopardo. Y por otro lado habrá las personas que piensen que no hay que hacer absolutamente nada, ya que este can le servirá de alimento a este leopardo que tiene un valor biológico o un papel más importante en un ecosistema que el perro. Y mi pregunta para ti es, ¿qué piensas tú?